la plainte. Nos bouches chanteront, mais nos yeux sous nos voiles se rempliront des pleurs qui tombent des étoiles. Au ciel de l'Orient s'est brisé le croissant, dans le champ d'un bébé que le bourgeois rage, la palme de Maghreb étend son noir ombrage, et la fleur du dattier se baigne dans le sang. Dans le sang des pachas, des baies et des vévodes, ceinture d'or, poignard au fourreau d'émeraude, comme les basiliques, venimeux atagans, amulettes d'Alep, béantes couleuvrines, sable damasquiné, lance ni javeline, n'ont défendu saillie de la lance des francs. Ainsi que les palmiers, que les vents amoncellent, sur les spahis de torse et de chafas chancelles, leurs eaux pèlerins prendront le sentier. Les restes d'Ismaël, comme d'un chaume aride, le berger de Gizeh, devant sa tente vide, allumera son feu pendant l'hiver entier. Ah, sous le poids des morts, le pont d'Al-Sira tremble. Trop d'âmes en un jour s'y rencontrent ensemble. Les enfants du poignard, dans leur beau château fort, comme au pied du dattier tombent les dattes mûres, au pied du sultan franc sont tombés sans murmure. Les baisers des houris n'éveillent plus les morts. Bulbule ne viendra plus sur la myrte d'Asie, avant l'aube baiser la rose épanouie, car la rose d'Égypte a perdu son odeur. Mais sous le toit usé de la vieille mosquée, les myopes hiboux et les louves efflanquées, ensemble habiteront, en craindre le chasseur. Muets, les minarets croulant dans la tempête, dénoueront leurs turbans de marbre sur leur tête. Le caloyer impur de Tin ou de Rumi y fera sa prière en sa langue menteuse. Comme un phare oublié dans la mer ténébreuse, ils garderont, eux seuls, le désert endormi. La cigogne de Thèbes a quitté sa nichée, et la terre de Myrse, comme une herbe arrachée, est soumise au Giaour. Le vil Nazaréen, des filles des émirs, a soulevé le voile. L'Asie est partagée ainsi qu'un pan de toile. Le Coran obéit au livre du chrétien. L'Égypte musulmane et le Caire et Médine serviront de litière à la mule latine. Damas aux mécréants a payé le myri. Son nid de vautour Jésaïr enlevé s'enfuira pour jamais sans prendre sa couvée. Tunis et Calpée répéteront son cri. J'en jure par le sable et la rive sanglante, nul ne connaîtra plus la place de sa tente. Chaque jour apprendra des usages nouveaux. L'œil verra des douleurs que l'œil n'a jamais vues. L'oreille écoutera des langues inconnues. Et les morts pleureront aussi dans leur tombeau. Qui le dit que le frein forgé loin de l'Asie, au désert eût dompté le coursier d'Arabie? Qui le dit que la torche allumée au couchant eût du vieil Orient consumé l'espérance? Que l'épée aiguisée au rivage de France fût venue au Carmel essayer son tranchant? J'en jure par l'anneau, par le lait des chamelles. Maslem s'habillera du lin des infidèles, le croyant videra la coupe du Giaour. Jaffa verra Stamboul repasser le Bosphore, non plus sur sa galère, éblouissant l'aurore, mais veuve en son caïque et pleurant tout le jour. Mais alors l'Albanie, au jour de l'épouvante, se souviendra des flots qui roulent vers les pentes. Malgré Bey et Pacha, l'épervier de Souli, et de Missolonghi verra croître son aile. Et du vieux Navarin et le lionceau rebelle, sous ses dents brisera les eaux de l'Osmanli. Car des beaux mamelouks la puissance est passée, et du vieil Orient la lance est émoussée. Sa cassolette exhale une vapeur de sang. Sur ses chameaux pelés, il a roulé sa tente, et, comme un pèlerin, avant l'aube naissante, il remporte au désert son toit en gémissant. Car le sultan Kibir est un puissant prophète, c'est le glaive de Dieu pendu sur notre tête. Mais des beaux mamelouks, mais des fils d'Osman Bey, oh, les blancs ossements, ah, les tentes parées, ah, les luisants poignards, ah, les housses dorées, un jour a tout détruit du côté d'Embabé.